Então o Senhor te dará chuva sobre a tua semente, com que semeares a terra, como também pão como produto da terra, o qual será farto e nutritivo. Naquele dia o teu gado pastará em lugares espaçosos. Then shall he give the rain of thy seed, that thou shalt sow, the ground will thaw, and bread of the increase of the earth, and it shall be fat and plenteous, in that they shall thy cattle feed in large pastures. Entonces dará el Señor lluvia a tu sementera cuando la tierra sembrares, y pan del fruto de la tierra, y será abundante y pingüe. Tus ganados en aquel tiempo serán apacentados en anchas dehesas. Alors il répandra la pluie sur la semence que tu auras mise en terre, et le pain que produira la terre sera savoureux et nourrissant en ce même temps. Tes troupeaux paîtront dans de vastes pâturages. Egli ti darà la pioggia per la semenza di cui avrai seminato il suolo, e il pane, che il suolo produrrà saporito ed abbondante, e in quel giorno il tuo bestiame pascolerà in vasti pascoli,